See näitus räägib siis selle aasta märtsist ja põhiliselt siis kevadisest pööripäevast ja üleüldiselt päikesest. Mingisugune eelmine aasta kevadel ma avastasin mingil hetkel, kui ma välja läksin, et päike oli jõle ere ja sükkene kuidagi nagu ebamugav või ebameeldiv isegi. Ja kui ma päikse prille ei kannud, siis tegelikult oli täiesti ebamugav nagu ringi liikuda ja vaadata. Aga siis mingi hetk ma hakkasin sellele mõtlema ja avastasin, et see ongi esimene aeg nagu aastas, kui päike tuleb välja ja selline ilge eredus on nagu. Ja siis ma hakkasin tähele panema, kui ma sellele kõigele mõtlesin sügavamalt, et kuidagi mu nagu füüsiline olek või selline kõik hakkas muutuma koos sellega, mille peale siis ma muutsin kuidagi õnnelikuks, kuidagi täiesti teistsugune olek tekis peale talve. Ja rohkem ma süvenesin sellesse, seda rohkem ma sain aru, et see mingisugune märtsi aeg kevadel on täiesti siuke nagu viies aasta aeg mõnes mõttes, et kõik on siuke hall, tolmune, lumi sulab, kõik on siuke täiesti nagu hoopis teistsugune kogemus on. Et mõnes mõttes nagu hakkab suvi, samas muru on hall ja puud on kõik hallid. No kõik on siuke väga imelik aeg on. Ma üritasin nagu selle päiksega niimoodi mängida, et ma saaksin mingisuguseid kujutse hakata looma, aga seal oli hästi vähe minul nagu teha, sest et tegelikult see siuke ilm, päike, pilved, tuul, see kõik mängis nagu ise rolli palju rohkem kui mina. Ehk siis siukene iga päev, kui oli võimalik nagu töid teha, kui oli päike väljas mingilgi kujul, siis ma olin ka kohe väljas valmis, toimetasin, aga kõik mu plaani, mis ma alguses teha tahtsin, mitte ükski neist nii ei läinud, kui ma tahtsin. Päike ikkagi nagu valis ise enda selle tugevuse eraduse. Mina ei saanud valida selle, milliseid tööd ma teen. Ma mängisin hästi palju sellise tühja paberiga või sükse hästi vaba formaadiga, et mingid tööd mul läksidki põlema, ehk siis ma pidin hakkama mingisuguseid muid strateegiaid kasutama, mingisugust joont ja punkti rohkem kasutama. Alguses ma lootsin nagu päriselt midagi, et midagi päriselt välja joonistuks, aga siis ma pidin hoopis nagu ümber mängima ja hakkama sükseid võibolla sükseid natukene kindlamaid motiiv otsima, aga ma samal ajal jällegi ei saanud, sest et see päikse eredus on täiesti ettearvamatu. Kui ma valin mingisuguse asja, mida ma tahan kujutada, siis päike mängib ta kohe ümber mingiks teiseks asjaks. Selline võitlus mõnes mõttes käis kogu aeg. No see esijalgne idee tegelikult sündiski süksest. Noh, et sa lähed oma kambrist välja, vaatad nagu ringi, mõtestad ümber natuke enda sükkest olemist. Ja nüüd see kevad nagu eelmine kindlasti nagu panid rohkem märkama igasuguseid sükseid väikseid detaile. Ja see töö on kindlasti sellega seotud, et üleüldse sellist nagu mingit kevadist pööripäeva, mingit selliseid nähtuseid, mida millest mul polnud tegelikult varem nagu aimugi eriti, et need on nüüd hakkanud kuidagi loogiliseks muutuma ja suurt rolli hakkanud mängima mõnus.